tugas ini. Tugas bos balik nih bang aja Pak gitu. Ning ning cening liu motor Tugas neken tuh. di margine kaden suba Tugas itu teh nyawain ngai video aja Pak dulu. Nah, sepenting kelompok dua ngali. Nah saja yang kita ya kejaning kelompok ajak telulan. tu sing cara made cening lilek motor Nah, lilek motor di bisanya motor Badung kegianya gede bagai muat batu Cina bais lantang cungu bara mangun Ada cewek tuh, ada cewek. kan? Wih, cekip cewek itu. Yang kencang nih pangdang makadang ah. Cewek itu nak dua kos sekali. Bakat ban? Be, halo tuh. Jani gananya surat aja aksara Bali. Pasti bakat, cenik gitu. Tadi masalah. Lanjut nih ngai surat. Nah, gay bu. Apa nih canggai nah? Dikit gay. Loh, sarap deh. Kasih luang kan tuh. Nah, aja. Luang tuh. Lanjut nih gay. Apa jadi ngomong suratnya nah? Mana nih batu angin? Nah, tadi. Bang. Loh, selam ge. Iya, orang selam. Ini kok dia orang selam sih? Kan raganya mulai selam. Tapi kok nih? Kakak nih, kakak. Nah, gila. Kan raganya orang kayak selam. Maksudnya? Gitu, oke. Gede gitu nah. Benar ya tulisan ini. Oh, beli nih. Nih baca. Bacane lu selem ge. Nyandang ya gedeg. Oh, panggil suarane nep le, patut nih. Si bisi pepat. Tur, lani niki, tak ada lenge, nanging lebih biasa. Oh, gitu. Terus ya gedag. Nah, itu pentingnya pangangnya aksara. Pangidang medang suara A itu lan huruf mati, jak huruf hidup. Sing jadi ngawak itu nulis aksara. Oh, gitu. Nah, lanjut nih belajar ngangge aksara. Lan